Ya, bismillah. Ya, sahabat semua, hari ini kita cari hiburan dulu. Air kita bawa untuk minum, jaga kesehatan. Ini air minum. Ini bontot nasi, bawa nasi kita makan sambil mancing lagi. Nikmatnya. Di tempat ikan, siapa tahu nanti dapat. Kalau biasanya sini dapat ikan mancing, dapat ikan seluang, dapat ikan gabus. Jangan lupa minum dulu. Bismillah. Ini tempatnya nyaman saudaraku, bersih, sama rumah dekat. Umpan kita cacing aja sahabat. Iya. Bismillah. Sahabat setia, rokok. Mana ikan ini, apalagi tidur apa? Satu, dua. Aduh, alhamdulillah. Wih, mantap. Pelaris pagi. Wih. Masuk tahu ke sungai. Alhamdulillah.
Sambil nunggu pancing kita makan sahabat. Tadi belum makan, kita makan dulu. Sambil nunggu pancing sambil makan. Makannya maknyus tenan, mantap. Sayur ikan gabus sama kentang. Makan di rumah dengan makan di sini sangat beda saudaraku. Enak seperti makan di restoran. Bismillah. Mantap teman. Mantap. Enak Ternyata bahagia itu tidak perlu mahal saudara. Karena bahagia itu adalah rasa, dan rasa itu di dalam hati. Seperti ini aja bahagianya setengah mati. Wah, nikmatnya. Nah, alhamdulillah. Kenyang Ayo pancing makan ikan. Makan, ngerokok. Wih, mantap. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nikmatnya. Oke sahabat, kita pindah lokasi. Kelihatannya di sini ikannya sudah nggak mau makan lagi. Tadi dapat satu, jadilah lumayan. Nih, dapat satu. Kita pindah ke hilirnya, cari lokasi. Oke, kita siap memulai kembali. Tadi dapat satu, kita coba umpan jangkrik dulu saudara. Bismillah. Alhamdulillah. Dapat pepuyuh.
Kelihatannya habis umpan lagi nih. Wes, ih. Oh, saudaraku, besarnya. Lepas ada dua, alhamdulillah, mantap. Wah, tidak sia-sia perjuangan kita. Alhamdulillah. Wah, mantap. Aduh, terkelenjar buah. Alhamdulillah ya Allah. Bengkok pancingnya sahabat. Sampai bengkok pancingnya. Alhamdulillah. Ternyata ada rezeki kita pagi ini. Oke saudaraku, sahabat sejatiku, terima kasih sudah mengikuti saya hari ini. Tadi suara azan sudah berkumandang bahwa Raja di Raja sudah memanggil kita. Hari sudah siang, makan sudah, mancing sudah, dan alhamdulillah sudah dapat 3 ekor besar-besar. Alhamdulillah. Memancing ini adalah kebahagiaan dunia. Dunia itu hanya di tangan. Dan kebahagiaan yang abadi itu adalah menghadap Yang Maha Kuasa. Terima kasih sudah mengikuti saya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Semoga video ini bisa menghibur kita semua. Wassalam. Salam dari Sampi.